Bon matin. Bon matin pluvieux. En tout cas, dans mon coin. Je vais aller, c'est vrai, j'oublie tout le temps, aller sur mon ordinateur, chercher le live pour que je puisse suivre vos commentaires. Je vais tout de suite trouver comme ça. On va fermer mon son. Voilà. Bienvenue dans ce Zoom qui va être vraiment touchant. Qui est vraiment sur un sujet qui me tient vraiment beaucoup à cœur, mais quand même un sujet sensible à aborder. Je vais attendre un petit peu, voir s'il y a du monde qui se rajoute. Gênez-vous pas, pour ceux qui vont m'écouter en live ou en rediffusion sur le groupe du Cercle Nature Animale, de me noter en commentaire live, rediffusion, faire un petit coucou pour que je voie un peu qui vient écouter ce sujet vraiment profond. Aussi, tranquillement pas vite, je suis en train de monter ma chaîne YouTube, vu que notre super Facebook nous enlève les lives après 30 jours, bien, on va pouvoir retrouver le contenu sur sur YouTube. Je me dépose un peu parce que, comme je disais, c'est un sujet assez sensible à aborder. C'est une onde de choc quand ça arrive. Je vous dirais que même, comme j'expliquais sur ma page perso, sur mon live d'hier, c'est un sujet au niveau de la mort, au niveau de la fin de vie, même si c'est pas une fin en soi, qui m'appelle de plus en plus dans les derniers mois. C'est comme si tout m'alignait pour aller vers là. Et après mon live hier, là, définitivement, j'ai senti tellement de présence de Castiel qui est mon chien qui est décédé l'an passé, au printemps passé, de façon tragique quand même, parce que quand j'ai décidé de m'inscrire à la formation d'accompagnement professionnel en pleine conscience holistique, il est tombé malade. C'était début avril. Et fin avril, il est décédé. Mais j'ai fait euthanasie parce que c'était le moment. C'était vraiment le moment. On l'a senti les deux. Ah! Encore! Les larmes qui viennent avec Castiel. Je suis quelqu'un qui vit quand même bien avec la mort, qui vit quand même bien avec le deuil aussi, qui en a vécu vraiment beaucoup. Et c'est ça. Hier, j'ai vraiment eu une montée comme quoi comme Castiel venait me dire vraiment que j'étais sur la bonne ligne, sur la bonne voie dans ma mission sacrée. Donc, on y va, on met les deux pieds dedans, dans le deuil soudain, le deuil tragique d'un animal. Là, ici, bien sûr, vu que c'est le cercle nature animal, ça parle d'animaux. Mais ça peut parler d'humains aussi, bien sûr. C'est vraiment un moment qui frappe sans prévenir, hein, quand il arrive un incident, un accident, un événement, une maladie foudroyante. C'est un choc qui laisse vraiment le cœur vide. Puis tellement une incompréhension qui gueule sa vie, là. Mais pourquoi maintenant? Pourquoi comme ça? C'est vraiment dur pour le cerveau humain et le cœur humain. Mais non, c'est plus le cerveau qui travaille à ce moment-là de prendre du recul puis de voir un peu de façon plus symbolique pourquoi l'animal est parti. Quand cette mort-là survient brutalement, comme je disais, que ça soit un accident, une maladie foudroyante, une disparition aussi, là, les animaux choisissent de partir, de disparaître. On est souvent laissé comme dans un flou, une colère, une panique, mais surtout encore là, déjà on en parlait hier dans le live aussi, la culpabilité. Là, c'est une culpabilité différente, c'est une culpabilité de ne pas avoir été là, de ne pas avoir rien vu venir, de ne pas pouvoir faire quoi que ce soit.
c'est comme, on devient aussi impuissant. Impuissant parce que c'est arrivé, c'est comme ça, puis on n'a pas le contrôle. Et c'est normal. C'est normal parce que tout en nous cherche à mettre du sens là où il n'y en a pas, du moins pas immédiatement. Puis c'est pas visible aussi dans le moment. C'est n'importe qui est dans la situation là présente. Là. Même si je vous dis, inquiète-toi pas, tu vas trouver un sens à tout ça plus tard. Non, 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 c'est pas de même ça marche. C'est pas de même ça marche. On peut pas. Quand on est dans le moment, on n'a comme pas la possibilité, vu qu'on est dans une panique, de trouver le sens caché derrière l'événement qui vient d'arriver. Mais dans la guérison, ça peut venir avec de l'accompagnement aussi, en allant voir les messages de l'animal qu'il y a à nous partager suite à ça, nous permet de trouver un sens à tout ça. Je parlais de contrôle, d'impuissance et tout ça, puis tantôt quand je relisais mes notes, ça m'a fait un pop-up. Je ne sais pas si vous connaissez, si tu connais le ciné du stress ou le spin ton stress, tout dépendant l'âge que tu as. Mais avant, on parlait plus de spin ton stress. Maintenant, c'est le ciné qu'on aborde plus souvent dans les études ou dans les formations ou quoi que ce soit. C'est un deuil non prévu, c'est un stresseur fois 1000. Fait que notre corps tombe en mode stress, puis il y a à récupérer au bout du compte. J'avais comme le besoin de vous parler de ça, parce que le ciné, c'est tous les ingrédients du stress. Fait que c'est comme si on a une marmite, là, puis plus t'en mets, plus ça bouffe fort. Donc, t'as le contrôle. T'as aucun foutu contrôle. Ça fait partie des ingrédients du stress. C'est imprévisible. C'est pas prévu, hein? T'es surpris. C'est nouveau. C'est pas à tous les jours qu'on vit ça. On s'adapte pas à une perte comme ça, donc ça reste nouveau toute la vie. C'est que même si t'as vécu plusieurs deuils ou que t'as vécu une quantité X de deuils imprévus, immédiats, tragiques, chaque deuil est différent, chaque situation est différente, fait qu'il y a tout le temps un ingrédient de nouveauté à ce niveau-là, fait que on augmente le stress et aussi l'ego est menacé, fait que c'est sûr qu'on se sent attaqué, il y a quelque chose qui se passe en dedans de nous qui casse, donc notre ego est menacé, donc on a vraiment comme tout le melting pot pour une situation qui est vraiment très stressante. Donc, c'est pas quelque chose à prendre à la légère et souvent on n'ose pas trop en parler parce que je lâche mon crayon. Parce que c'est encore un peu tabou de parler de nos deuils animaliers. Fait que des fois, on met un break, mais il faut se permettre de nommer les choses, de nommer comment on vit ça. Il y a quand même toute une symbolique qu'on peut avoir au niveau d'un départ imprévu, puis en symbolique biologique, puis en conscience énergétique, un départ soudain, c'est souvent lié à une rupture nécessaire de schéma. C'est comme si il y a de quoi qui éclate, là. Il y a quelque chose qui se défait, donc il y a vraiment une rupture quelque part de schéma qu'on a à prendre en conscience. Puis l'animal en tant qu'âme accompagnante peut choisir, oui, c'est vraiment un choix, c'est un choix d'âme. Ça, c'est pas un choix. Quelle tomate je prends à l'épicerie, là? C'est vraiment au niveau de l'âme. Puis, il choisit de partir brusquement pour déclencher une transformation, un éveil de vérité. Puis, définitivement, pour l'avoir vécu avec Castiel, c'était carrément ça. C'était comme un wake-up call. Allô, c'est le temps qu'il se passe quelque chose. Je dis pas que c'est juste non plus, là. Tu sais, c'est pas comme, mon animal a choisi de partir à ce moment-là pour me faire vivre. Ça me pique dans le dos. Me faire vivre une situation, pour me faire vivre une prise de conscience, c'est totalement normal. Non, non, c'est vraiment pas juste. Je dis aussi que souvent, ça nous pousse à voir ce qu'on refusait de regarder autrement.
Ça nous met comme en face de quelque chose de vraiment intense. J'ai décidé de sortir, de canaliser des symboliques, des phrases qui peuvent symboliser un décès soudain. C'est pas à prendre pour du cash parce que chaque animal a un message selon son départ, selon plein de choses dans sa vie. Fait qu'il faut pas, c'est pas parce que ton animal a vécu un exemple frappé par une voiture que le message que je te dis aujourd'hui est le bon. C'est un message général, fait que c'est teinté par ça, mais il peut y avoir des subtilités qu'il faut aller en communication animale, parce que ça se fait avec l'animal décédé, parce que c'est un contact homme à homme. Donc, il y a possibilité d'aller voir ses messages, d'aller connecter avec lui. Donc, si ça t'arrive, si ça t'est arrivé, puis tu veux aller pousser un peu plus loin, comprendre les messages, ça c'est quelque chose que je peux t'offrir, d'aller voir c'était quoi sa symbolique de son départ. Donc, je me ai écrit, parce que je ne suis pas capable de tout me rappeler. Frappé par une voiture, ça peut être, il fallait que quelque chose s'arrête pour que tu puisses enfin entendre ton cœur. C'est quand on regarde un peu l'événement d'être frappé par une voiture, il y a quelque chose qui arrête, c'est poum, c'est un choc, bang, ça arrête. Colique mortelle chez les chevaux, on voit ça quand même assez régulièrement. C'est un mal qui est vraiment présent chez les chevaux. Petite gorgée de café. Avec ma belle tasse, je fais une petite pub Millerzou ce matin avec le bel ours. L'ours qui est décédé aussi il y a quelques semaines. Buddy. Je ne me rappelle plus de son nom. Ça me c'est ça. Bon, je disais, oui, c'est ça, la colique qui est quand même assez fréquente chez les chevaux, chez les mini-chevaux aussi. Je l'ai vécu avec une amie live. Le vétérinaire n'a pas le temps d'arriver. C'était vraiment quelque chose. C'est vraiment touchant. Ça peut dire, ça faisait vraiment du sens. Ça peut vouloir dire je ne pouvais plus digérer ce qui ne nourrissait plus. Alors, j'ai choisi de partir pour que tu te libères aussi. Ensuite, une maladie foudroyante. Ça, c'est qu'est-ce que j'ai vécu avec Castiel. Ça peut être un cancer, ça peut être un arrêt cardiaque. Moi, c'était des crises d'épilepsie. C'était soit une masse cérébrale. Mon feeling, quand on a testé, aussi, quand on est allé voir plus en soins holistiques, ça parlait de quoi dans la colonne, de quoi de coincé, puis qu'il y avait des chunks, puis ça faisait des chocs électriques. Je n'avais plus le temps d'attendre ton éveil, alors j'ai créé un passage pour que la vérité éclate en toi. Définitivement, moi, ça, quand ça s'est descendu, j'étais comme, OK, c'est vraiment ce que j'ai vécu avec mon petit casse. Ensuite, disparition sans retour. Hein, il y a beaucoup de disparitions. Ça arrive régulièrement. L'animal fugue, l'animal se perd, il a eu peur de quelque chose, il s'est sauvé. C'est des choix aussi. Encore là, l'animal peut partir pour faire réaliser quelque chose à son humain et revenir par la suite, ou juste ne pas revenir. Puis ça aussi, c'est un choix de l'âme. Il y a des communications animales qui sont faites pour les animaux perdus. Moi, je vous le dis directement ici, moi, j'en fais pas. Ça fait partie d'une limite de mes interventions. Je veux pas aller dans ce sujet-là. Je trouve ça un petit peu... je sais pas comment le dire. Je trouve ça tout... C'est sensible parce que la perception de l'animal des messages qu'il nous envoie peuvent être tellement interprétés de multiples façons. Quand on fait ce type d'accompagnement-là, on accompagne une personne qui est dans une panique d'avoir perdu son animal. Donc, il y a une énergie de panique là-dedans. Puis, définitivement, pour moi, je ne veux pas aller là. Donc, mais par contre, on peut en comprendre les messages par la suite. Par exemple, je suis partie en silence pour que tu découvres la présence au-delà de l'absence.
après ça, il y a des décès par éléments naturels, des décès par un incendie, une noyade, un glissement de terrain. Aux États-Unis, ça pourrait être avec les tornades. Ça peut être vraiment beaucoup de choses. Puis ça va être vraiment spécifique selon l'élément qui va être en jeu à ce niveau-là. Donc, je suis devenue flamme, eau, vent ou terre pour que tu ressentes que je suis toujours là autrement. Il peut y avoir les euthanasies aussi précipitées ou difficiles à porter qui va apporter un message que tu as fait un choix d'amour, même si ton cœur doute encore. Je le sais et je t'aime au-delà de ton jugement. Ça fait le tour pour les petites symboliques que je voulais vous partager pour vous dire qu'il y a quand même un message qu'on peut accueillir. Oui, Caro, c'est fou l'impact du pourquoi. Hey, on comprend tellement pas quand ça arrive. Là. On est juste comme un peu flabbergasté la situation puis d'essayer de comprendre c'est ça, le pourquoi, le foutu pourquoi. Ça fait mal. Ça fait très mal. Faut vraiment pas rester seul aussi dans ces situations-là. Comme je disais un peu plus haut, un deuil, c'est un deuil. Un deuil, ça l'a à être accompagné, ça l'a à être vécu. D'ailleurs, j'arrive sur ce processus-là qui est super important de comprendre et de se permettre, parce qu'en plus, un deuil qui est imprévu, c'est comme un deuil amplifié. On a à pleurer comme 2 fois, 3 fois, 10 000 fois, parce que c'est une perte de lien qui se fait instantanément. Tu n'as pas aucune préparation parce que tu as le deuil anticipé. Tu as le deuil que tu sais que ça arrive puis que tu passes au travers. Mais là, c'est tellement un choc, c'est tellement un coup d'un seul. C'est tout arrive au même moment que c'est une perte de lien vraiment drastique. Puis tu as une perte de contrôle ça ne devait tellement pas arriver comme ça. Tu n'as aucune. L'animal, la veille, va bien. Il est tout heureux. Tu vas te faire une promenade dans le bois, c'est vraiment, vraiment chill. Et le lendemain, bang! Mort subite. Ça fait pas de sens pour notre cerveau d'humain. Ce deuil-là va demander vraiment beaucoup de douceur, du temps, du foutu temps, beaucoup de temps, et surtout du non-jugement. Parce que là, ça, je veux vraiment aller un peu plus profondément là-dessus, parce que, le temps. Moi, mon deuil va prendre un temps X, le deuil de Caroline. Hey, salut les filles, j'ai des messages. De comprendre le pourquoi aide à faire le deuil, ouais. Il n'y a jamais de bon moment. Non, c'est sûr, mais c'est comme je disais, l'âme de l'animal le choisit. C'est vraiment un choix, mais que nous, humains, on a de la difficulté à avoir du sens là-dedans puis à comprendre le pourquoi ça arrive. Puis quand on est capable de cibler, c'est comme avec Castiel, en tout cas, moi, je parle pour moi, là, parce que je veux vous partager de mon vécu surtout. Quand j'ai compris le pourquoi il est parti, ça, je ne l'ai pas dit aussi juste avant, quelque chose qui aide, c'est que souvent, quand l'animal décide de partir, c'est il t'offre un espace pour quelque chose qu'on ne sait pas encore. Fait que moi, j'ai compris, là, déjà après quelques mois, que Castiel, il est parti pour laisser de la place pour crawler. S'il n'était pas parti, la dynamique qu'on est en train de jouer, moi, Castiel et Crawley seraient restés. Alors, je parlais de schéma, de détruire des schémas tantôt, une rupture de schéma. On était dans une dynamique du triangle de Catman, j'ai de la misère avec ce mot-là, soit bourreau, victime, sauveur. Donc, Crawley était le bourreau de Castiel. Castiel était la victime. Moi, je sauvais Castiel en le protégeant parce que c'était ma petite victime qui était vulnérable, fragile. Et là, je devenais le bourreau de Crawley. Fait que,
C'est vraiment une dynamique relationnelle qui se crée. Et si on était resté dans ce schéma-là, Crowley pourrait pas être un chien aussi hot aujourd'hui. Définitivement. Ça, c'est sûr et certain. Fait qu'il a donné cet espace-là, il est allé couper, faire une rupture avec ce schéma-là relationnel. Et maintenant, je sais aussi, comme je disais tantôt, qu'il a fait, moi, je vais te faire éclater quelque chose pour que tu tombes dans ta transformation, que tu ailles dans ton éveil de conscience. Puis, en plus, Cass, dans des communications animales que j'avais faites un peu avant, parce que je le trouvais, quelques années avant, je le trouvais un peu dépressif, un peu morose. Puis ça me disait, c'est toi qu'il faut que tu ailles guérir, pas moi. Fait qu'il avait déjà commencé à m'envoyer des messages, mais ça a l'air que je prenais mon temps pour comprendre à ce moment-là. Donc oui, de trouver le pourquoi, de prendre le step back pour le comprendre, même si c'est pas facile, va vraiment aller alléger notre deuil. Juliane qui dit je suis en choc post-traumatique du décès de petit poulet. Totalement. Oui. Oui. Le choc post-traumatique existe dans les départs comme ça, anticipés, pas anticipés, mais imprévus. Puis c'était, mais c'est un peu, c'était l'exemple que je parlais tantôt du cheval qui fait une colique mortelle, puis ça a tellement été rapide. Moi, je suis arrivée je pense que, vu que tu l'as nommé, on va aller un peu là. Tu sais, je suis arrivée à la ferme, j'ai fait, il y a quelque chose qui marche pas. Fait que j'ai réussi à contacter Juliane qui venait de repartir. Elle venait de venir me porter. J'avais pas d'auto à ce moment-là. Puis elle est revenue. Puis clairement, ça marchait pas. On n'était pas capable d'avoir de vétérinaire en urgence. On a tout fait ce qu'on pouvait en notre pouvoir, mais c'est ouais, Petit Poulet a décidé qu'à ce moment-là, c'était la fin. Puis c'est venu vraiment casser quelque chose en toi, Juliane, qui est encore en train de guérir. Puis c'est ça où est-ce que je m'en allais juste avant que je lise les commentaires, c'est que ça prend du temps. Mon deuil, ma guérison à moi est totalement différente de la guérison à Juliane. Dans nos perceptions, on a vécu le départ chacun de notre animal, que c'était les deux des décès tragiques, des décès imprévus. Nos perceptions l'ont vécu différemment. C'est venu toucher des parties à l'intérieur de nous différentes, fait que ça peut pas prendre le même temps de guérison. Aussi, le non-jugement, on est nos meilleurs critiques. Nos pires critiques, je veux dire, nos pires critiques au niveau de se taper sur la tête, le pourquoi on tombe encore dans la culpabilité. Et ça, c'est à faire attention parce qu'on a le droit de hurler. On a le droit de se sentir trahi. On a le droit de se sentir abandonné. On a le droit de fucking rien comprendre. Puis d'aimer quand même, puis de s'ennuyer quand même de cet être-là, même si c'est un passage, même si l'animal est encore là, mais d'une nouvelle façon, on a le droit de s'ennuyer de notre petit être en chair. C'est moi, mon petit jambonneau là, qui ronflait dans mes fesses ou collé sur ma bedaine, je m'en ennuie. Puis c'est normal. Puis c'est legit. Faut arrêter de s'empêcher de vivre les émotions qu'on vit, même si on est trop. Même si on refoule. On a le droit de vivre qu'est-ce qu'il y a à vivre. Et ça quand dans les discussions que j'ai eues avant hier, au niveau avec les personnes qui avaient participé à mes publications, je suis allée leur jaser en privé et ça ressortait souvent le jugement que les autres ont envers nous aussi dans ce deuil-là. Comme je disais, il y a autant de deuil que d'être. On le vit tout d'une façon différente. Fait que je peux pas comprendre totalement le deuil à Juliane. Je suis quelqu'un quand même de hyper ouverte et hyper à l'écoute et tout ça. Fait que empathique aussi. Fait que je suis avec elle, mais qu'est-ce qui se passe dans le fin fond de son cœur? Ça c'est à elle, puis je peux pas juger ça. Personne ne peut juger ça. Personne ne peut comprendre totalement mon deuil aussi. Même chose pour mon chum qui a vécu le deuil de Castiel aussi. Lui aussi, il vit différemment. Fait que
on est qui pour juger les autres qui vivent cette situation-là? Aussi, qu'est-ce qu'on met dans les partages que j'ai eus, c'est que un chien, c'est juste un chien, ou un cheval, ben c'est juste un cheval. Non. Non. De plus en plus, je trouve que la conscience collective de notre culture est un petit peu Caro, mes deuils de mes différents animaux n'ont pas été vécus tous de la même façon. Et non plus, là. Chaque animal est différent. Puis chaque lien qu'on a avec nos animaux est différent. Donc, c'est tellement unique à chaque fois, avec chaque personne, avec chaque animal. C'est quelque chose qu'on peut pas prévoir. C'est ça aussi, je disais, dans les ingrédients du stress, que tu aies vécu 30 deuils ou 10 deuils, le prochain deuil va toujours être nouveau. Donc, il va toujours être imprévu aussi. Ben, pas toujours être imprévu, il y en a qui vont être plus anticipés, mais tu sais, il sera jamais comme « Ah, ben oui, moi j'ai vécu un deuil, fait que je sais déjà comment passer au travers », parce que ton processus de deuil aussi va être différent de fois en fois. Parce qu'il y a vraiment des étapes, c'est vraiment un chemin. Mais ça se peut que l'étape 3 arrive avant l'étape 2, puis ça se peut que ça soit un peu mêlé, puis que tu le vis différemment. Ça se peut que tu sautes une étape aussi. Ça se peut que tu passes ces chocs, déni, parce que d'habitude, c'est choc, déni, culpabilité, colère. Culpabilité, c'est t'es fâché contre toi, après ça, t'es fâché contre les autres autour. Tristesse, résignation, acceptation, reconstruction. Ça se peut que tu skippes la colère. Tu sais, j'essaie de voir, moi, avec Cass, j'ai pas été fâchée après les autres. Ah oui, un peu, au début un peu avec Crowley, parce que Crowley bardassait. Ouais. Mais ma colère était quand même posée. Beaucoup de culpabilité. Beaucoup de tristesse. Moi, je m'en vais vers la pente montante. Mais c'est ça, ça va être toujours différent de fois en fois. Je me rappelle plus ce que je disais avant. Ok, on va continuer. Ça, c'est mon genre. C'est bien aussi d'oser aller faire des rituels de passage, de réparation, même si l'animal est déjà décédé. Hier, dans le live, je te parlais du avant, pendant, après. Mais il peut avoir le après. Puis, tu sais, moi, Castiel, j'ai fait cet exercice-là avec Jessica après son départ, puis ça m'a permis juste d'aller me réconforter dans les choix que j'ai eu à faire, que j'avais bien fait, que j'avais comblé ses besoins dans le avant qu'on avait, puis le pendant. Puis le après aussi va venir, il n'est pas encore fait. Il n'est pas obligé d'être fait le lendemain ou le mois d'après. Tu y vas vraiment selon ton ressenti à toi. Puis c'est souvent des gestes qui peuvent être super simples pour honorer, réparer ce départ-là. Ça peut être de créer un hôtel ou un coin sacré avec sa photo, ses objets symboliques, d'avoir vraiment son endroit où est-ce que tu peux aller te recueillir quand tu ressens le besoin, que tu peux ressentir son énergie aussi, puis aller lui jaser quand tu as besoin de te confier. Tu peux lui écrire une lettre pour tout ce qui n'a pas été dit, tout ce que tu aurais aimé ça dire, puis je te dirais même de le faire en écriture. Si tu peux commencer avec une écriture de base, de dire les choses que tu aimerais ça lui dire, puis de laisser aller l'écriture automatique pour aller vraiment un petit peu plus deep dans l'intérieur, puis faire ressurgir des choses vraiment profondes qu'on a vécues ensemble ou des messages qui peuvent venir de lui aussi en même temps. Puis ça, je vous dirais que c'est important quand même d'être accompagné quand on s'en va plus dans une écriture profonde et automatique comme ça pour avoir quelqu'un qui nous supporte, pour avoir quelqu'un qui nous guide. On peut parler à haute voix aussi, comme s'il était encore là. Ça peut faire du bien. Moi, ça a été... Moi, souvent, j'ai des discussions, là.
j'ai des questionnements, ben, moi, j'aurai une discussion. Déjà, je le fais avec mes animaux vivants, ben, je continue à le faire avec mes animaux décédés. On peut lui demander en rêve, mais aussi, il y a des belles méditations qui existent sur YouTube qu'on peut... puis je sais que Kathleen Desrosiers en a fait une belle, si je ne me trompe pas. Je pourrais aller essayer de trouver le lien, je trouve que ça serait intéressant. Ça peut permettre aussi là, d'aller alléger le deuil, parce que même après la mort, le lien peut être soigné. L'amour, elle ne meurt pas avec la situation. Tu sais, c'est comme une fracture, mais l'amour n'arrête pas là en tant que tel. L'amour reste, fait que c'est vraiment une façon de continuer à nourrir ce lien-là. Si jamais tu as besoin, gêne-toi pas, parce que souvent, comme je disais tantôt, le monde banalise un peu les deuils animaliers. C'est prouvé, c'est écrit dans les écrits scientifiques que le deuil d'un animal est autant ou pire qu'un deuil d'un enfant ou de quelqu'un de vraiment précieux. Tu sais, dis-toi que cet animal-là, là, tu l'as soigné pendant X années. Il a été avec toi dans les moments de joie, de peine, de douleur. Il a vécu tout avec toi. Ton lien, c'est que tu reviens à la maison, il était là. Même quand tu étais rendu seul dans la vie, il est tout le temps avec toi. Même chose pour les chevaux à l'écurie, où tu vis plein de choses, tu en prends soin. Fait que le deuil, il est vraiment important, puis il ne faut pas rester seul là-dedans. Puis c'est ça que je propose beaucoup, d'accompagner là-dedans pour permettre de voir un peu les messages. Les messages que tu as à recevoir de ton animal. Si tu as vécu un départ brutal, je te vois. Je te comprends, je te sens. Je sens ta douleur. Puis je te rappelle, encore une chose super importante, c'est que ton animal ne t'en veut pas. Il t'aime vraiment toujours. Il t'envoie peut-être un message plus grand que tu t'imagines. Fait que reste pas seul à traverser. C'est une longue traversée, puis des fois, ça peut bloquer dans le chemin. Fait que, écris-moi en privé, écris-moi en commentaire, puis ça va me faire plaisir de te guider sur ce chemin-là. Je vous souhaite un beau samedi pluvieux, puis j'espère que ça va vous avoir aidé, touché, fait réaliser des affaires, parce que même si ça fait 5 ans, 10 ans que vous avez vécu ce type de deuil-là, il est encore là. Fait que je vous souhaite une douce journée. À la prochaine!